Y awe pa hopi mayor ta un dia yena di emocion. Un dia yena di tristesa, pero tambe di orguyo y positivismo. 250 studiante awe a sali pa busca un miho futuro na Tera Friu. Aunke mester agrega cu aki e grupo di studiantenan a conoce algun contratempo debi na tardansa di presupuesto di gobierno di Aruba pa 2014. Sin Aruba Lening no por a cumpli cu e collegegeld, cual a complica e situacion bastante. Pero awe, ta asina leu cu nan a despedi di nos isla cu e promesa di bin back Aruba como profesional. Nos a combersa cu algun pa ki profesion nan a bay profundisa nan mes aden. Mi ta bay Rotterdam, Hogeschool Rotterdam. Maatschappelijk werk en dienstverlening. Y mi kier haci maatschappelijk werk, pero den e sector di drogadicto y abuso di mucha. Esey tambe e doelgroep cu mi ta interesante. Y cu mi ta wak Aruba mester di dje. Ik ben studie naar Rotterdam pa biologie en medisch laboratoriumonderzoek. Door cu mi a caba apothekerassistent, anto mi kier keda den e ramo di gezondheid, anto m'a haya e parti laboratorium hopi interesante. E ta hopi importante pa tin pasobra nan ta esun cu ta zorg pa tin e salud tambe, anto onderzoek kico ta causa tur e malesa aki, e ta hopi importante. Manera ya nos a menciona, hopi mayornan ta emociona na aeropuerto, pero tur tin enfoke y e miho deseonan pa nan yiu. Mi muhe ta bay hasi HBO na Avans Hogeschool na Breda. Wel, si den futuro bo kier un miho trabou, bo futuro ta bon, dus bo tin cu sigui studia, sigui bay pa dilanti. Bon, mi pensamento, na prome lugar, Aruba su lening ta yuda nan. Dus tambe e un duo di Hulanda. Nan ta bay pa nan meta, nan tin cu hasi nan best. Pasobra e un debe hopi grandi. Dus nan mester ta consciente di nan estudio, di nan debe cu nan ta bay hasi. Dus mi ta desea tur studiantenan tur clase di exito, succes cu nan schooljaar y cu nan bida aya na Hulanda. Nos di Team G5 tambe ta uni nos mes na tur e bon deseonan aki y ta desea studiantenan tur clase di exito y nos ta topa pronto back ora cu boso bolbe cu boso diploma den man.